Boğazımız ağrıdığında anında boğazımızdaki ağrıyı geçiren doğal ilacımız hakiki tereyağı. Bu şekilde eritiyoruz. Ve içine pekmezimizi boşaltıyoruz. Pekmezlerin tüm çeşitlerini karıştırdım. Sizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Fark etmez. Çok fazla kaynatmıyoruz ve kapatıyoruz. Yağımız eridi mi yeterli. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde yapıyorsunuz. Boğaz ağrınız varsa ılık bir şekilde bunu tüketiyorsunuz. Benim boğazımın ağrıdığını fark ettim. Benim ufaklık okulda sürekli grip getiriyor. Şimdi hem kendim alacağım hem ona vereceğim. Evet, boğaz ağrısını geçiren doğal ilacımız. Evet. Altını kapattım. Tava teflon olduğu için bu şekilde biraz karıştıracağım. Kendini bulması için. Evet. Kendini buldu.